Zeytin, çabuk odanı topla. Son kez söylüyorum. Toplarım anne. Şimdi Limon'la uçak şovunu izlemeye gidiyorum. Kuleyi tamir etmedin mi? Acelesi yok. Sonra yaparım. Zeytin, evden çıkacağım ben de. Tamamdır. Görüşürüz. Zeytin bak. Süper. Uçağı nerede Zeytin? Sen katılmayacak mısın yoksa? Yok ya, ben 2 ay sonraki gerçek uçak şovuna gideceğim. Şimdiki şov çalışmaya ihtiyacı olanlar için. Ben sadece izlemeye geldim. Sanmıyorum Zeytin. Sadece bugünkü turu geçenler asıl uçuş şovunda yer alabilecekler. Ne? Ama ben daha uçağımı yapamadım bile. Acele etmelisin Zeytin. Hadi gel, ben sana yardım ederim. Uçuş şovunda görüşürüz. Ne oldu burada böyle? Etraf darmadağın. Ya sonra toplayacağım. Hadi başlayalım. Öf. Bu ne be? Aman git ya. Hı? Ay, Tarak. Bak bu alan bize yeter de artar bile. Uhuya ve makasa ihtiyacımız var. Hemen geliyor. Ay, nerede bu ya? Bu. Ya yok ya. Nerede bu? Burada da yok. Ay çıldıracağım ha. Burada da yok. Yok burada da yok. Hadi Zeytin, zaten geç kaldık. Burada bir yerdelerdi. Hah, işte buldum. Limon. Limon. Nerede bu ya? Sayın seyirciler, Limon ve Zeytin karşınızda. En güzel uçağın sahibi Zeytin. Hadi Zeytin, çabuk ol. Oh be! Başardık. Ve karşınızda Akön Pakön. Yetiştik. Zamanımız bile var Zeytin. Hadi o zaman bir deneme uçuşu yapalım. Bu ne oluyor ya? Kontrol etmiyor bu. Of ya! Nesi var bunun? Kanattaki pervaneleri takmayı unutmuşuz. Tabii uçamaz. Hiç şansımız yok. Bana bırak. Hemen alıp geri geleceğim. Çabuk ol. Ha? Annem evde olmayacağını söylemişti. Anahtarlarımı neden almadım? Ya! Hahav! Oley! Süper şanslıyım ya. Ya nerede bu? Zeytin yetişemeyecek. O dağınıklıkta tek başına hiçbir şey bulamaz. Sırada takım 11 var. Ya şimdi ya hiç. İşte buradalar. Of yine yırttık ha. Zeytin, sıramızı kaçırmak üzereyiz. Burada ne oldu? Ya bana bırak demişti. Çok güzel oldu ama zamanında yetişemeyeceğiz ki. Yetişeceğiz. Eyvah tekerlek. Ya niye daha önce tamir etmedim? Yürürsek asla yetişemeyiz. Hadi. Ve son olarak yüksek alkışlarınızla son katılımcımız geliyor. Sahne senin Zeytin. Kandırdım.
Asıl uçak şovunu sabırsızlıkla bekliyorum. Zeytin, son numaran harikaydı. Hadi parkta oynayalım. Diğerlerine uçuş numaralarımızı gösteririz. Harika, hadi gidelim. Zeytin, Ya ben size sonra katılırım. Yapmam gereken birkaç şey var. Zeytin, odanı temiz... Oh, sonunda. Bravo Zeytin. Tabii ki anne. Ne sandın?